Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 22 tarík August 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí bekkúnore Eid Mubarek. Añárar Saudi Arab or mazé aziya Eid giyé, macállah, bicí behétor. Saudi Arab or mazé zará asó, ar oinno oinno zagat ó zará asó, háiliya Bangladec wagairar mazé Eid óibo, ónora bekkúnore Eid Mubarek, behétor. دل میں ایک لہر سی اٹھی ہے ابھی، دل میں ایک لہر سی اٹھی ہے ابھی، کوئی تازہ ہوا چلی، کیا چلی، قربان چلی، دل میں ایک لہر سی اٹھی ہے ابھی۔ کوئی تازہ ہوا چلی نہ چلی، قربان ضرور چلی، آج تو گیا۔ Tó behétor, ónorare aziya añí kessú Rohingya Mukor TV ttí ónorare Aung San Suu Kyi Singapur giyé dé, Singapur ot mazé íbaye dil báñga doulot dhálibo hoiyé dé, híyanottí kessú hotá hoiyúm, íbaye ki ki hoiyé. Ar yar baade ek Rohingya maiyafua passport loiyóre Bangladecor mazé dóra foijjé, yíakkán hotá. Tóile yar baade zaiyóre Fattoror Killar mazé 4-5 házar, 5 házar aró 4 házar foijjonto WYB dóra foijjé Alizifar mazé, yíakkán hotá. Arekkán hotá inne tóile Tongji Champion mazé Tongji Mruni hoódde híyanot mazé sairgúa fañssúa military, sorkari thaijjaijji, remu temu sairzon fañszon mari félaiyé dé, hókumote hoói no fari buli hoiyóre juab diyé. Remugri Momong nai hoódde híte de asé, aziya Mruni Muite híte de asé juab diyé, kissú media walare hín bekkún ónorare añí thaniyóre ze foijjonto fari buzáiyum. Ziyán eçé fari eçé, no faillé oçé. Tó behétor, foila cúrut mazé ehón ki en hoilé Singapur ot mazé de asé giyé Aung San Suu Kyir hotá. Singapur ot mazé Aung San Suu Kyi ye hotá hoiyé dé, Singapur 43 baror moton mitin goijjé dé héçe, Singapur mitin 43 bar mitin goijjé dé héçe, héçe de asé Aung San Suu Kyi ye kissú hotá tuli ainné ki en hoilé Arkanor hálotore de asé tuli ainné. Arkanor hálot ki tuillé en hoilé hoóde, Arkanor hálot endila hóraf, bana Arkanollá buli no, ata hañsó sairgá fañssán dec asé dé hín uddúalla buli óre de asé bicí hóraf, hóraf nozoriya de asé soler, ata hañsór dec ókkol asé dé tarálla buli óre de, ata hañsór ziran ókkol asé dé hítaralla buli óre de, kiyólla héçe bicí de asé Tiger Rohingya ókkol asé en hoódde íbaye. Tiger Rohingya ókkol asé en hoódde íbaye. Ziyán hoiyé hoódde hítarare support goróinna yó asé en hoór kiyá Amnesty International ola ar de asé ICC court óle tarare support goróinna asé, toi tarare support gorédde hítarare keéngorí, hítara behók de yían keéngorí de asé, añára tará behók de yían zanaiyúm keéngorí, keéngorí zanaiyúm en hoódde óito gele añára commission ókkol bañdír, commission ókkole de asé, Amnesty International ókkole de asé, ar héndilla héndilla dhoóñr dhoóñr giya ókkol, mane, tonzim ókkol zará asé, dhoóñr dhoóñr de asé, committee ókkol zará asé, hítarare de asé, hókumot, Bormar hókumot zibá asé, híbaye commission banédde, commission ókkole zaiyóre bála bura tuliyóre hítarare daháibo, zará niki hítarare support gorér Arkanor bútore ze mamala Mogore haitté maijjé, Hindure haitté maijjé, tóile Ruáinggare no mare, Ruáingga hoddin héçe hítarar hotá uddá no mani, íba óiye de uggúa boro uggúa batfar. Boro hoódde duniyair mazé héttor uggúa behúda hotá hoóde héndila maiyafua ibár dóilla nái. Ibá zettót mazé ekkán giyar uore, ainar uore tíaiyé hísafe cúur uore, tói íbar cúu yíanor mazé maincé zaga bor zaga zailé ódode ekkán íbare foñt de hísafe híanot mazé híbaye tíai roiyé. Tói ehón kiyal goró, híbaye hoódde ki Arkanot mazé ziyán niki monti komicon bainde, komicon híbaye ba Humeratot aró oinno oinno zagat mazé ziín ICC mazé doñr doñr tonzim ókkol zará asé, taráre komiti ziya ziba baindé íbaye etodin ziín niki eçe komiti baindil, komicon baindil, híinore áta kontrol gorai no fare. Bolke ehón uggúa bicí mozbuti ciz baindé óibo, kiyólla uggúa Filipinor uggúare de asé ciyarmen uggúa banaiyé, ar uggúa Cainar uggúare de asé athuar mu banaiyé. Endilla mendilla banaiyóre ze komicon di feçáiye, acá gorór híbar uore bicí híbaye de asé duniyaire nadiyai dibo, misá hotá hoóiyoré héndilla ekkán duniyai tiyare íbaye hotá ekkán hoóiyoré zargói. Ziba niki Aung San Suu Kyi lenda óite óite zaga nái de baiththá caiddi uodda kúli felaiyé. Hé Suu Kyiye hotá yián hoiyé zate. Mogor duniyair mazé Ruáingga hoóde cisí ba uggúa endilla zulúm háiya koum hísabe uggúa saport óiye de hétalla buliyóre añára faidde mouka yiánoré aró kissú zodi mehénnot gorí añára zulúm háiyi, háiyi de yiánoré de asé muúnti tulí rakíyoré zodi añára aró kissú faida uthai faridde óile yián añárálla buliyóre bicí behtorín wokт guzara óibo buliyóre buzá zar. Kiyólla, mousum honó baricá zoddi di no táke, ar hórana aiyái no táke. Honó decót mazé héndilla yó asé, ek húti gorom foré dé, illa Mokka Corifor mazé ek húti gorom forat táke, lekin honó yián loi duniya guñça no solé. Te hétallai zoro diyar no tá, bairó ar no tá. Toi eilla goríyoré hálotore tottaza óiyoré 24 gónta no tákibo. Hár woktót mazé guzara híba noóibo hísafe híbare gom gorí kiyal goríyoré añáráttu wokto híbattí faida uthai fari de héndilla zibá niki Aung San Suu Kyiye Arkanor komicinottí acá gorér, e komicinor acá híbattí baró dhabol gorí añára keéngorí añárár koumottí, añárár duniyaittí keéngorí yáttu aró behtorín acá faida tulí fariyum, yián Allattú bicí magiyoré hásel gorón sa. Yián añár torfottí. Tóile yar baade zaiyóre, 19 tarikká, 19 tarikká de asé, Coktottí, Rengunottí aiyé de garí rasta zibá asé, Alizi fara buli hoó, Alizi Fattirikillar, Alizir mazé 4-5 házar de asé, WY loiyóre moigga duizon, ekzonor garí ar ekzonor Honda híinlla goríyoré dóra foijjé bana Ruáinggare bazaite bazaite, Ruáinggare bazaite bazaite Mogó ehón híin gorédde bicí issá Mogé, lekin Ruáinggar fundot bazi zagói, Alla basaiyé. Añára zeéñtte Fattirikillarttí aigiyói goi, Allar mazé, Allar ekkán ziyán rahámot asé, Allar amor ziyán asé, yián bicí behtorín amor. Alla hoói fare hotókkonot taré hoikká gorá foribó de. Tóile 1993 mazé añára Fattirikillattu zeéñtte Mongdut mazé aiccí, tóile héto dinot baade lota Fattirikilla town cóor ziyán asé, héto din fán zai faijjíl. Gang elakar manúic ziín asé, durór dáror manúic, gangor manúic ziín asé, héto din fán cóorot guli faijjíl. Añáráre zettór mazé cóorottú neelai di faijjé, íba goilló de Kawatar Ugathá. Tóile Kawatar Ugathá yé goijjé de Mogé gorá baiyé de, héçe sairgúa Mogor bicí zur asé. Sairgúa Mogor bicí zur asé, toi sairgúa Mogor zur ziín asé, iínor hotá de asé. Añára ehón ze farat mazé, ze Alizi fara buli hoódde, ze farar mazé ehón Mog asé, Mog de asé, WY loiyóre ze farar Mog duizon dóra foijjé, hé farar Mog, hé farar Ugathá ek lombor. Ugathá ek lomboror mazé añárálla dorhás maronor mazé. Ugathá ek lomborot mazé. Toi híte óite cúru gorí sairzon Mogé de asé añárálla bicí nuksan foóñsaiyóre añárár farare Eilla gorí fañssán fararé cóoror bútotti neelai diyé. Mogor hé óite añára fale, añárar Ruáingga zati ziín asé Fattirkilla cóorot mazé bicí hom zai fare. Hom zai faronor duara azi endilla endilla mosibot ziín asé, iínottú Ruáingga maáro. Allah taala basaiyé, Allah ziyán goré yían bicí behtor goré. Yar baade Cem Freni hoódde, Cem Freni mazé de asé, Tonji Mruni hoódde héçe, ek kélat mazé, sairjon, sózon foijjonto uggúa maiyafua, uggúa gurafua, ar sairgúa, uggúa tin fúilla, ek fúilla, dui fúilla, ek fúilla, eilla tin sairjon boro boro maincóre de asé, Bedordir sáñte maijjé dé. Ek beçiye hoódde, añár beçáre aññí noódda sinir, keéngorí maijjé, aññí siníbar uddá honó zu nái, héen hoódde. Lekin Cémrenir ziyán hókumot asé, ítara hoói nofaré fán gorí raikké, lac uddá oinno mikká córai félaiye, duniyair mazé óth nofán goríyoré. Tóile duniyair mazé óth nofán goríyoré zeéngorí córai félaiye, oinno mikká córai félaiye dé eçé, aziya Remugri hoódde Mrunimu, Momong hoódde Momong Sune, Momong hoódde hítar Remugri Cémrenir Mrunimu íte. Tóile hé Mrunimu ítattu 11 TV ola telifónor sáñte fusár gorédde eçé hoódde, hoódde hítarar lac uddá oinno mikká córai félaiye. Ar hítara moijjé dé, maijjé dé hítarare, hítarare maijjé dé dase uitará hoói uddá nofaré hoódde hókumot fatiye en hoói tók dé moddima goríba aziya 4 din foijjonto hoói uddá nofaré en hoódde. Toi behétor yián ekkán bicí buzíbar point. Kiyólla en hoilé añára Rohingya báiyain, añára endila goríyoré nomari. Añára endila goríyoré ham iín gorí nofarí, nogorí. Kiyólla? Tóile goríle keén de ducmon hoóde ba zetókkonot, zeddúrot, ziyót, ze thaimot. Zetókkonot, zeddúrot, ziyót, ze thaimot, híyot mazé zodi ham yián ducmon zodi fúrai félai faró dóile tuáñlla faida de. Ducmon dóriyoré boddar éçe loi zaile tuáñlla faida noóibo. Ziín niki hoddin age zuwa duizon de asé, ki nam hoó, ítar nam ki nam, duwa de asé, Arkan Liberation Army duizon dóriyoré de asé. Bangla sorkaror hañsé foóñiccói ze honó halotor uore dahái diyoré taráre dóijje, siyole giça farai de uddá taráre dóriyoré. Te ehón ducmon hoó de íba foriyar átot gilí te giyói. Híte híntu híntu hontú hontú hoikká hoikká giyói hísab nai eçá. Foicá dile yáttu bare dhoóñr dhoóñr zagattú alok ói zai fare. Te hétolla illa tuáñr átot zetókkon asé etókkon alok noóibo de, zeén soó 4 din fán kes uddá nolodde hókumote keéngorí maijjé de yián. Hodún hókumotor soóijja. Toi behétor, acá gorí buzái faijjí. Tóile ekkán hotá aró táigiyói. Toi incáalla aññí yíanoré MCN ottú zanaiyum. Wokto loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.